Беренсе Өткөлдүн ферма биҫтәһендә урнашкан балалар майдансығы, уларҙың шат тауыштарынан өҙөлмәй. Һәр кем бында үҙенә шөғөл таба ала. Һуңғы арала был йәштәрҙең дә яратҡан урынына әүерелде. Кистәрен улар бында өҫтәл уйындары уйнарға йыйыла. Бик шатмын, сөнки бында көн һайын беҙ балалар менән йыйылышып уйнайбыҙ, күңелле. Балаларыбыҙ өсөн уйын майҙансығын булдырыу ниәте менән күптән янып хыял иткән ҙур эш башҡарылды. Көн һайын ошо майҙансыҡта уйнаған балаларҙың күреү беҙгә оло ҡыуаныс. Байрас Азаматов йәштәр эштәре буйынса федераль агентлык грантына эйә булғас, ауылында файҙалы эшкә тотонорға ҡарар итә һәм уны төҙөкләндереү, тәртипкә килтереү маҡсатында Ямаш автономлы коммерция булмаған ойошма асып ебәрә. Бар ауыл халҡы уның был идеяһын хуплап күтәреп ала. Иң беренсе эштәре булып сағыу, бар талаптарға яуап биргән балалар майҙансығы төҙөлә. Ой, минең күптән йөрөнө, түгел, бер йыл элек проектты башлап ебәрдек. Һәм тап ошо Ямаш бренды астында бездең бер нисә проектты булдырыу ҡаралған. Уларҙың береһе ошо майҙансыҡ. Минең уйлауымса, был практиканы һәр бер ауылда тиерлек башҡарырға мөмкин. Бының өсөн ни бары теләк кәрәк һәм шундай ҡышмалыҡ булһа, теләгән ергә башҡарып сығып була. Бик күп яңы идеялар менән яна. Интернет селтәрҙәрендә төрлө яңы проекттарҙы өйрәнә тынғыһыҙ егет. Киләсәктә ауылдарҙың заманса төҫ алып, яңы эш урындары булдырылып, йәштәрҙе үҙҙәренә тартып тороуына ышана ул. Раушания Рәхимова, Венера Малетдинов, Арыҫлан Нәҙершин. Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.